Regulatory Affairs ipaydalo minister sa protective custody. Una ang ipalayag ni Mago nga nagbaligya ang Pharmalist ang milyones nga balor sang expired nga face shield sa gobyerno nasyonal. Una ra ipahayag ni Senador Risa Hontiveros nga nagapakig-angot sa gyapon si Mago sa iban nga partido magluwas sa Senate Blue Ribbon Committee. Sa September 30, padayonon asang panel ang hearing sa manumalia ang kontrata sang Pharmalist sa gobyerno sa pagbakal sang pandemic supplies. Nadawagan si Vice President Leni Robredo sa gobyerno nga padasigon ang vaccination rollout sa mga probinsya sa tunga sa hinyo sa mga local government units sa LGUs nga dugangan ng supplies ng bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Robredo, hindi lamang Metro Manila ang may kaso sa COVID-19 kundi sa iban pa nga mga probinsya. Rason niya kinahanglan pabaskugon pa sa gobyerno ang pagpangbakuna sa iban nga lugar. Palayag pa sa Vice Presidente madamo nga LGU ang nagareklamo bangod sa mahinay nga pagdulong sang bakuna. Ginkakas ni PNP Chief General Guillermo Ilazar ang direktor sang PNP Academy matapos ang kamatayon sa isa ka kadete bangod sa kinaligar hazing. Si Major General Alex Sampaga magabulos kay Major General Roderick Armamento nga ginsaylo sa PNP Directorate for Information and Communication Technology sa Campo Crame. Sa tinik ng Huwebes napatay si Cadet 3rd Class George Carl Magsayo, 21 anyos, bangod sa kinalagar pagsumbag sa pila ka beses sa iya upperclassman nga si certain Cadet 2nd Class Cesar Steve Maingat. Natabo ang insidente sa sulod sang kwarto sang suspect. Ginpreso sang PNPA si Maingat sa Silang Municipal Police Station kag mga patubang sang kaso nga paglapas sang Republic Act 8049 o kanang Anti-Hazing Law of 1995 kag termination from the cadetship program. Nagpositibo sa COVID-19 si Davao City Representative Paulo Duterte. Ang reporting kumpirma sa iya utod ni si Davao City Mayor Sara Duterte. Magluwas sa kumpirmasyon nga nagpositibo sa virus, wala na sa may ginhatag impormasyon ng alkalde. Angot sa kondisyon sa iya utod tungod wala pa iniisang komunikasyon kay Paulo. Sa kalapusan nga bayan sa aton Balita Nacional, formal na ang ginbaton ni Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso kag Dr. Willie Ong ang nominasyon sang Partido Aksyon Demokratiko bilang presidential kag vice presidential candidates sa eleksyon sa tuig 2022. Sa National Convention sang Aksyon Demokratiko, ginpahayag ang Isko Doc Willie tandem nga handa sila magpangalagad kag siguruduhon nga malambot sa mapumuluyo ang minimum basic needs sa pareho sang pagkaon, disenteng puluyan kag di kalidad nga edukasyon. Kadungan sinigid pangunahan man ni Aksyon Presidential Candidate Isko Moreno ang oath-taking sa Nanday Civic Leader Samira Gutok kag educator entrepreneur Carl Balita nga kaupod sa senatorial line-up sang partido. Samtang 54 na ka mga lokal nga opisyal pa ang nagsumpa bilang mga bagong miyembro sa Aksyon Demokratiko kag nagpayag sa ila sinibugos ni pagsuporta sa kandidatura ni Aksyon President Isko Moreno kag Dr. Willie Ong. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kagiban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan dira sa
Good morning na dira kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Happy feast day gali. Subong adlaw, Saint Lorenzo Ruiz, the first Filipino saint. Oh, fiesta gali subong ni San Lorenzo Ruiz. Happy fiesta lang sa sa ulog sa kapiestahan ni San Lorenzo Ruiz karon nga adlaw, no? Atia Kim Eriman, Edilaus Agnes Espirito. Good morning man, no? Sa kay Homa Lumena, kag kay Ev Smart Tadeo Salcedo, good morning man. Again, good morning man dira kay Miss Yvonne Wisher. Salamat gid again for coming to our station. No? Sila ni Ma'am Vanny, ni Ma'am Jinky makapuli na di. Makinadto mo na di sa stasyon mo, no? Pati ka. Kaladto na di. Hindi sila magkadto, sila kadtuan ta. Bilen Gentes. Ay, good morning sa imo, Bilen. Mga kaupdanan, kung sa bago, so when I was still with the city government. Si Bilen Gentes. Amot mo nag-retire na si Bilen ay. Sila ni Celia Alvarez mo, si Celia yato na to sa Kwan, sa US. Wagid ka padala sa akon sang mga sapatos daw. So, no? Lain naman. Medyas naman abe. Ligin on ang man. Inuhod ko to. Para doon ikaw lang gusto. Para hindi ka kasabat. Sakay, my good friend, Emmy Milyevo. Good morning dira sa Baguio City. Katapos yung mga good yung friend, no? Mga good ko na. Si Miss Emmy, ang tambal mo. Oo, tambal ko sa imo. Si Sano imo. naman? Sige lang kayo, find time nga maka-meet ka mo sige. Ari man lang di siya. Hindi pa man siya maglakad. Ari lang di siya. Sige. Happy birthday gali sa anak ni Bilen, si Mary Jane. Birthday ni Mary Jane gali. Happy birthday, Mary Jane. Happy birthday, Mary Jane. Kag kumusta dira kay Mary Joy? Bate pag na si Joy Mary mo. Jane kay si Mary Joy. Grabe, parang hindi naman minsan sang kakapoy. Hindi na. Minsan sang ngalan. Si Kasi Jane na magbata lang kay si Mary Joy. Joy niya, sino naman ngalan? Tapos yung bata man niya. Si Mary Jane Wapos ng blog, Mary Jane na. Muna daw ang naging paminsaran. Hindi man Happy katapos birthday. ang celebration kay Subong Adlaw Action Boy. Yes, September Birthday, 28. anniversary, feast ni San Lorenzo Ruiz. Sige. The first Filipino saint. Kaga ako ya kwan ko na ng familiar ko na sa iyang life story ni Saint Lorenzo Ruiz. Sino ganing isa paged? Si Pedro Calungsod. Pedro Calungsod. Do bago lang na si si Pedro Calungsod. Unagid si Lorenzo Ruiz. Rola Rihida Trava. Good morning landa gali kay Tatay Teddy. Yes, good morning. Good morning. No? And thank you gali Rona sa away ka din nagdulong din sa patutin. Sang? Patutin pag birthday ni Kwan. Sabado. Aksyon Rex, ti wala day off na to. Day off muna siya. Sige lang, mag-birthday ka kay palutuan. Pwede man siya kadulong sa Lunes. Kiyara ka. Kiyara ko. Charot, pati Kagkapon, thank you man kay Miss Jinky Bla. Yes, sa empanada. Sa manamit nga empanada. Mga empanada. Namit no? Mas namit siya Black Boy kung i-ano mo siya liwat. Initon. Ako naging ref kuya. Ginref mo Kaya para nga daw sa bugnaw mo ya. Okay. Gusto mo yung bugnaw. Hindi kay ginakuha ko sa kuha ko sa magkuhan bala magtalaga tanaw ko bala TV bala. Ti samtang wala ko brahon. Amo na eh. Saan ko na birthday mo dali na lang Kalayo pa, Miss Rona, mga makapabuhi ka pa na 5 kaparto. Pati January pa, ka-birth month kami ni Action Boy. Kung gusto, kada kay isa lang kami ka-birth month ni Kwan, ni Aksyon Dorel. So, excited na ko bala kung ano daw nga picture ibutang nila. Kabalo ka naman sa mga teens, wala nga magbutang, daw may mga extra ginaiya. Ang amon na, bibutang nyo itong amon nga pag chicken dance namon, gusto mapin. Pwede ito ang gama mo kagina.
Utang ito raw. Ang gamo ka ginayaw. Hindi kami pwede. Hindi kami sagot sa gamo. Gamo na yaw. Gamo ginayaw. Sige. Tapos may parong-parong kadayo. Amo ginay pa. chicken gidabe. Edit gid namo. Do chicken. Do chicken kay yellow pa ito nga daan. Michael June Season, good morning man sa imo. Sa from Barangay Sumag, no? Dahil sa Purok Brotherhood, no? Sa Barangay Sumag. Yung dalaan ka gali ni Maninoy mo kuan ng scallops. Oo, okay nagpadala ko. Huwag ka gidya nagpangatag, ya? Ay, tagan pa ito. Ay, record gila. Hindi Kaya ano to, Action Boy? Kami rin talok man sa iyo. Kaya ano to siya, Action Boy? Nang giningagaw lang to nila. Kay Waay nagtubitan eh. Tiya mo to. Tapos ni Color. Si Dason lang Kay ginano siya, ginbuksan ko siya, gagmay siyang unod. Ay, sobrang ba ko di nga gagmay yung unod. Hindi Hindi kayo naka-shell pa siya, may shell pa. Oo, hindi siya meat na nga daan. Mas namin ganing meat, mabakal nga daan. Meat. Kaya di luwadubuhon. Kaya para hindi ka na iyawan, bala kayo bukas, Ang bala sa sa ano butter, pa. ano bla. Sarap, malinamnam. Namin. Daso na, kaya kung ako makalakato, dalaan ta ka. Balo kayo lang ginadala. Sa ginadala. paglakat mo to, way ka man nagda. Ikaw, ginalaan ta ka mo, way ka nagbayad, galing, tiway ko gindulong. Baka ba, reduction boy, tiway ka nagbayad, tiway ko gindulong. Ay, gali? Oo, Daw, dalipat. Kasi na nga. Pati apper ko tod sa naligan. As action ida lang tugin pamangkot kay kung gusto mo. Hindi ba order ko to daw 3 kilos ganis lingko, 3 akon. Ambot lipat ko bala mo. Wala ta katagaan. Nagbayad lang ko to, may kaka-deliver. Abaw. Ikaw pa hindi manukot. Kalais. Sige lang kayo kumala ka to somewhere in north. Meron na to dalaan ta ka. Ang naano ang nakakas lagi sa shell yung namit na pa rin ako parang dra kita makiluhay. Oo. Tapos same kilo lang. Submit kag sa may shell. Hindi mo. Dra kita makiluhay ko. Hindi. No, tag 60 daw 40 walang tong kilo to, di ba? Bila to. 20 lang gani charot. So, taga mo lagi ako ng kilo tag 40 pero subong tayo syempre gamahal. Ang panahon galakan. 80 garo, mga 80 Kung meat na siya. Hindi kung meat na, lain ang per pack siya, do 200 plus na siya kung meat na siya. Kaya ang 3 kilos ko ganing padala, pabakal. Ang iya meat super gamay. Wala gani guro ka the 1/4 lang meat niya. Kung kilohon mo. Oo, the 1/4 or 1/2 kilo lang. Basta kagamay siya. Sige. Okay lang. Okay lang Basta kung saan 1/2 lang to ang kilo. Sabi, ito nga ata pa kaya. Kung saan ka lang kalakat Oo, saan ito makalaga. Hindi mo lang tungaan mo kung di ko maluto mo na. Dalaan mo man ko diho Sige. Pwede tayo matimo-timo. Standby! Sa mga... Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Kag sa detalye, Balita International, pag-umpisa na sa South Korea sa masunod nga bulan ang pagbabakuna sa mga bata nga may edad 12 tugtog 17 anyos. Sunod sa Korea Disease Control and Prevention Agency o KDCA, nga kadungan man sa masunod nga bulan ang paghatag sa COVID-19 booster shots sa may edad 75 anyos pasaka. Pagklaro man nila nga ang mga bata nga healthy kag wala sang balatian ang hindi nila pagabakunahan. Ginpahagman ni KDCA Director Jong Yun Kyung nga matagan sa Pfizer shots sa mga edad 12 tugtog 17 anyos. Sa 2 Agosto, nabakunahan na sa Estados Unidos sa yara sa 50% sa mga bata nga may edad 12 tugtog 17 anyos. Pila sa mga pungsod sa Europe kag Asia ang nagarekomenda naman sa pagpabakuna sa nasambit nga age group. Balita naman sa patag sa negosyo, ang RL Commercial REIT sang Robinsons nagapangita sang dugang pagid nga oportunidad kung maka-acquire sang office assets para nga mabaskog pagid ilang nga dividend yields.
Ginpahayag sang director sang Robinsons si Lance Gokongwei nga ang REIT sang Robinsons ang nalista ini sa stock exchanges ni nga bulan kakamong pinakadako sa market capitalization sa bilog nga pungsod. Sa karon ang Robinsons REIT ang may portfolio nga 14 PEZA kung Philippine Economic Zone Authority accredited commercial properties sa nagkalain nga bahin sa pungsod nga may total gross leasable area nga 425,315 square meters. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 11 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, bulag na sa ang anay beauty queen kag TV host nga si Maggie Wilson sa yabana nga si Victor Consunji. Sa Instagram, ginanunsyo ni Wilson na ang pagtapos sa ila mag-asawahay sa sulod sang 11 ka tuig. Wala naman sinigin mentionar ang naging rason sa ila pagbulagay. Naging mabudlay ang nasambit nga desisyon kay pasiguro nila nga pagasuportahan sa gihapon nila ang isa kag isa. Suno pa sa beauty queen nga magapabilin sila nga mag-abyan kag ginikanan sa ila siyam ka tuig nga bata nga si Connor. Tuwig 2007, sanggin koronahan si Wilson bilang Binibining Pilipinas World, kag anay TV host samtang ang bana sini ang mayara sang kaugalingon nga construction company. Nakahanda naman batuan ni US retired boxing champion Floyd Mayweather Jr. ang hangkat ni Oscar De La Hoya nga sila ang maga-rematch. Ini matapos ma-interview ang Mexican boxing champion. Kagin pahayag handa ini nga maghatag sang $100 milyones para sa rematch. 2017 sang nagretiro si Mayweather matapos ang hampang kay Conor McGregor. Madumduman, kagin pierde ni Mayweather si De La Hoya sa tong 2007 paagi sa split decision sa hampang ipatagan sa MGM Grand Arena. Nagretiro naman si De La Hoya matapos ginpierde sadto ni Manny Pacquiao. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Tuesday! Happy Tuesday! Kag dali lang gid Action Dorel ha. Kay i-greet ko lang anay happy birthday si Gion Lim. Karon nga adlaw happy birthday na blues na mo ni. No? Happy birthday! Ari pa ni sa subong guro sa quarantine facility. Third kuan pa lang 3 years old pa lang ni siya, no? Okay. Kag dira sakay ang mga taga kuan mga friends na sa kuan sa sa Silay. Brenda Ganon, Rosalinda Verha, Marilia Sorillo, Edna Vargas, Archer Cusano sa Zone 5 Mambulak. Sa Silay ni Mambulak, no? Dailin Bustamante, Sheila Estancia, Lourdes Guhing sa Zone 4 sa Mambulak. Nga talisay na butang ni Dulsman. Ang Mambulak, hindi na sa Silay na yan. Mambulak sila. May Mambulak ang talisay. Wala, no? Mambulak yung Silay gani. Silay ang pagkabulak. Christy Buen Cochillo sa Zone 4 sa Mambulak man. Mercy Punan sa Zone 5 sa Mambulak man, no? Doon si Clear Abini kay talisay na butang mo daw taga Silay niya Mambulak sa nabalaan ko eh. Sige. Okay, sige. Sige, dili kita sa aton nga balita, Special Action Boy. Ni mga sa hingalay bala sa naglain-lain nga lugar ako na pungsod. So part 2 na ini actually na istoryahan taning iban sa ila sa mga nagliligan yung mga binulan. Diba? Ambot ka nakadumdum ka pa? Oo, atong hindi ka plasang kuan sa CR mga 10 PM. Oo. Mga muna din Sa diin to gani ka lugar man nalipat ko. Basta muna, may mga dumduman ko muna. Basta may mga amo sina. Okay? So next Action Boy, diri naman ta, kadto naman ta sa may Sri Lanka. Sri Lanka. Kaysa Sri Lanka, ako na Action Boy, ginadilian dito ang mag-selfie sa mga monumento balasang Buddha. Okay. Kaya posible ka mapreso, Action Boy, sa pag-selfie mo sa Buddha. Kaya inibangod, kung di ba ka mag-selfie ka, syempre sa likod ang Buddha. Ang Buddha. So, para sa election boy, busilingon do wala mo ginarespeto. Correct. Wala na respeto. So, bawal gida sa mga magkadto sa Sri Lanka, basi bila mag-picture ka mo. Okay lang guro kung gatindog ka nga may ga-picture si mo. Pero kung magsiling nga mag-amo ka na sa likod mo, bawal. Basi kibot ka na nga pusasan ka na. Okay? Hindi ko no siling ni Dennis kanya biya Jonathan di kaglipid sa Sri Lanka nga Buddha si biya.
Hindi. Agi ka selfie. Gaselfie Pala siya selfie daan. si Kabay sa Bia pagkinalibudan niya, blasar niya nga binangkal. Binangkal. O basi blagalibot sa bitchokoy. binangkal sa Sri Lanka. Tapos Oo. ka selfie siya, may Buddha sa likod. Mahapit siya sa Buddha. Mapriso ka gid. Hindi gid kada yon ang pagpamaligya ang iya nga mga binangkals. Oo. Okay? So, next Action Boy, ang sa Greece naman. Greece. Asa pong sa Greece Action Boy, bawal dito magsuksok sa high heels or bawal ka naka-high heels dito samtang nagalakat sa historical areas. Kag sikat yung mga tourist spot ka nga isang Acropolis. Kanagapati sila Action Boy nga ang high heels makaguba sa historical monument. So, amo na nga. Okay. Tapos ginagastuhan, ginakunodan nila Action Boy, pagpakayo lang sila. I mean, pag-preserve sila. Oo. So, bawal dito ha. So, mahilig mag-heels, kung maglagaw-lagaw ka mo dito sa Greece, labi na sa historical areas, ilis lang isang flat. Na sandals. Mga clogs siya pwede. Pwede eh. Hindi mo sa hayos, clogs. Bongga. Oh, Ano pa pwede. na wedges? Ambot lang ko. Okay, hindi ba siya taliwis? Taliwis. So, next Action Boy sa Scotland. Sa Scotland, Action Boy, dapat kung may manoktok dito sa inyo balay, dapat pasudlo nyo gid sila. Labi na kun, gahingyo siya nga mapupsikel siya. Mag-bombshell sa Mozilla Firefox. Mozilla Firefox. So, pwede sa pasudlan? Pwede siya. Kung hindi mo siya pasudlo Action Boy, illegal na siya. Galing subong Action Boy. Galing subong gina-question na ni kuno sa Parliament, Action Boy. Ang amo nga lay, kay basi for security purposes bala basi kuno lain to ginhawa nga tao. Sa una guro nga daw way pa ya way pa sang tanto mga malayang espiritu nga mga tinuga. Malain nga matinuga. Scotland nga daan, labo kuno ka nila ya, damo na daw Viking. May Viking sa Scotland. Ambot lang. Damo. Kaya kita ko na ang Scotland. Ang mga lagko na nga mga Kita ko ang pelikula parte sa Scotland inang Braveheart bala. Kita ka Braveheart? Wala. Ni Mel Gibson. Braveheart. Kita ko mga konsang Scotland yung life dito daw makita mo daw. Sa una, si subong guro ambot lang basi do hindi na ni guro ya gina-honor ang mo ni nga kaya gina-question na gani sila tong parliament. Oo. Lain no. Subong guro ka magamuna guro noktos no may kami di CR. Basi ingi mo na guro ni Action Boy sagwa na lang butang siya. May pabra ka to CR sa gol to. Kung mag-amuna no. Ay kalain. So next Action Boy sa Poland. Sa Poland Action Boy bawal dito magsuksok sa t-shirt nga may picture ni Winnie the Pooh. Balo ka nga Naman. Kasi Winnie the Pooh kabay wala sang underwear. Diba sundon ko sa mga kabataan. So bawal na dito Action Boy sa Poland. Bawal magsuksok ng t-shirt nga may Winnie the Pooh. Oo. Kasi Winnie the Pooh. Kay isang underwear. Wala sa underwear. Superman t-shirt kaya naman sagwa. Hindi mo pwede ka kasi araw sagwa naman ang underwear. Ay kalain. Nalipat si Winnie the Pooh mag-brief So bawal. Si Superman ka dumdumang puti araw sagwa. Araw sagwa. Ay nano. So, man Action Boy, labi na kung lapit ka kuno sa mga eskwelahan or mga areas, Action Boy, nga damo bata. Mas dako kuno ang penalty kung madakpan ka nga nagasuksok ka sang Winnie the Pooh. Winnie the Pooh malang. Kaya iban nga mga kuwan mo mga kanday mga Donald Duck may kuwan may mga wala. Si Winnie the Pooh lang. Wala si Donald Duck na dala. Okay? So, next Action Boy, sa Milan, bawal to kung Action Boy ang gakusmod ka. Dapat always smile. Ay, dapat taga Bacolod okay na to ya kay City of Smiles dan. So, bawal ka kusmod ka, dakpon ka? Bawal ka dito gakusmod. Hindi ka man dito dakpon. Gid sa wayon ka lang nga please smile. Smile. Mo na. Bisan nga daw may panukot si mo, dahil smile ka. Uy, hindi na ka makasubo kung may manukot si mo. Kay bisan masubo ka daw masadya, sukto yung makajapon. So, pilihan na ang masadyahan ka. Diba? Yeah, gisukot niya ko. Nang wala ko di bayad. Ay kalain. Tiga ang gasukot si mo, gasmile man yan do ka wala uya si mo no. Ay kalain. Ako na. Bawal ka mo. Pareho ba kon mag kusmod siya ka panukot sa imo. Kung ikaw ginasukot, masilin ginasukot siya
Les. Pulis mo, pulis. Ali. Oo na. Polbe. Oo, ano? Ano siya, bayad. Kasmod siya? Kasmod siya. Na. So, siya, kilain, no? Wala kang di nagbayad. Kabalansi mo. Dumayot yung sa Milan niya, no? Dumayot yung sa Milan. Okay? Sige. Ay, tapos na gali. Sige, may harapatan. Sige. Sige. Boss naman ang iban. Boss Boss naman. naman. Okay. Part 3 na ni siya. Smile lang ba? Sige. Oh, good morning dara kay Dennis Richard Tibor Roma, kay Rejan Tan Villalon, kay Vilma Suarez Nunag, kay Kagawan Noel Liboon, good morning, kag sa kay father si Loy Villarosa, bala ng condolence lang yung mother na Ay, condolence father. Oo, ito gapon na. Novi Bagapan, kay Engineer Ray Ruiz, good morning man, kag kay Jacqueline Marino, good morning. Standby na kita ng Aksyon sa Aksyon Hotline. Kaupon niyo karon nga lang si Aksyon Brian Morden, ang inyo na news team. Aksyon Dorel Cabatu. Ang Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,